io ci ho provato a rifarmi la vita avevo sempre solo in mente te solo te tu sai che periodo è questo per me? ti prego fammi stare qui te lo prego tu e Sara siete la famiglia che avrei sempre voluto ti prego e invece sono niente ti prego ti prego mamma non mi mettere in imbarazzo no tu amato Dio ma adesso non c'è più niente come te lo devo dirmi non c'è più niente guardami siamo una sola volta alla filtrana una sola volta io amo Sergio io amo solo Sergio lo sai tu sei mia ferma basta allora adesso scendo mi vado a chiamare ti prego scusami ti ho detto di un'ottima perdonami perdonami voglio andare a prendere una perdonami te compagno io no no ti prego no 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 non no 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 Grazie a tutti